Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a wiki di doro now baka dan wan delegasia fu IMF ben de na Sranan. Ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi di e luku go baka a tapu a wiki disi taki a wiki disi waka tumsi bun, ala sma firi satisfaksi. Ministri Raghoebarsing taki a IMF programa e waka switi-switi. Te a programa disi kba, ministri e taki, dan a sa de so taki Sranan tapu eigi krakti sa man lusu den paiman di a mu pai ete. Wan pisiten IMF sa de nanga en noso na en tapu ete, so un no de so fara ete, ma un de a tapu a bun pasi. Fu du bun sani gi yonguwan kmopo fu granlanti, dan a tapu a kabinet fu wi presidenti dan wan orga skrifudei di den kari Jeugdplatform nanga tu edeman a tapu. Tu den wroko di psa de, dan a orga disi skrifudei. A platform leki fa den kari en disi abi na komandi, na wroko na en tapu fu luku fa fu taki nanga yonguwan, fa fu miti yonguwan, fa fu meki yonguwan abi opo yesi gi ala den sani di granlanti e du te un e taki abra yonguwan. A komisi Nationale Jubileumjaren den kon na wan fu luku go na baka fa sani waka. Ini wan spesrutu grupu pristeri en sani di a poti a tapu papira. 7 fu november di a miti makandra disi ben de, dan fosi tron den poti disi poti a tapu papira fa sani waka gi den. Wanten wanten den meki kondre sabi tu taki a orga di e kari ensrefi Madeisu Skrifudei fu hori a dei disi a libi, a dei di un e memre taki den fosi Potogisi kon na Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.